Вай хьан цӀанъяьллинарг. Вай долайна лу благоустройство, нах буьйлабала а хьовса, общий 25 гектаров ю хьан цӀанъян езаш, цунах 93%, свыше 22 гектаров хьан цӀанйина иза. Юкъахь иштта тропинкаш ю. Тропинкаш брусчатка йолуш ю, асфальт йолуш ю, 4 метр вай шуьйре йолуш, тӀехьа велодорожка тӀера йолуш. А, коляскаш, уьш. Да, шен. Хатта баечарна буьйлабала массо а условиш. Оха юкъахь ган беседкаш ган, отдельно даже садохьалочун ваха беседкаш хӀума ю. ЧувогӀучунна машен дӀа а хӀоттийна, йолу стоянка ю, оцу стоянка тӀера дӀа, шен по дорожкам расход. Смотровой площадка дехьарниг ю? Смотровой площадка хӀинца хӀара хьалаваьллачул тӀаьхьа и хьуьлла и дича долу меттиг ю, эццахь ю. Хьаьжта машенахь чувогӀучунна хьоьжуш вара со, действительно, субботник йина меттигаш ву яц цунна хаа. Аса хьан цӀанйина цундела. Дакъа дер, раьза дер ца оьшуш ду аьлла хеташ долу дика, иза дӀадахка мегар ду. Цхьа кегган юха. Цхьа тӀе ца дожийта дуй. Цхьа нисси тропинкашна юха дерг дац, цхьа тӀе цунна хьажа, хьажа. ДӀа а дохучун иза ду. Цхьа доккха дитт хуьлу, и гӀагӀо юха ду, цхьа тӀе дожар ду, тӀаккха проблема ю цунах, цхьа лазор ду цундела. Свежий цӀена хӀаваъ хир ду, нахана шайн буьйлабала, шайн семьяш сий охьаховша, садаӀа, смотровой площадка шайге, вай именно вай гӀалахь необходимо яра хӀара, цундела вай паччахьо Рамзан-Хьаьжа, Дела реза хуьлда цунна, цо поручени еш яра, иштта нахана садаӀа хаза меттиг яйна дӀахӀуттур ву. Дела реза хуьлда, дакъа мел лаьцначунна, дакъа къамел гӀертачунна.